Owain Agath, croeso i Studios Ochr Un. Dwi'n meddwl na chi di'r band pres cynta i ymddangos yma. Dwi'n meddwl falle na chi ydi'r unig band pres o gwmpas. Ar y cyfan. Da iawn. Ows, falle swn i'n dechrau efo chdi, achos chdi ydi'r bren tu ôl i'r prosiect yma. So ti'n gallu rhoi chydig bach o gefndir band pres Llaregyd i fi? Ges i syniad rhyw flwyddyn yn ôl o wneud chydig o covers. Dwi'n meddwl covers o gan Super Furries oedd o. Fi oedd yn chwarae bob un o'r fferin, nes i chwarae trumped, a wedyn nes i chwarae chydig o trombone, a chwarae chydig o tuba, ges i ffrind i chwarae drums. A wedyn, o wneud chydig o demos cynnar, dyma Geth yn dod y gysylltu a gofyn, os dylen ni wneud band fe, dylen ni chwarae gigs. Ti di helpu chydig bach, Geth? Dim o gwbl, os i roed clod i fi am y byd am trefnu. So mi wedi dod at i gilydd, dyna ni'n gwneud chydig o sesiyna, a dyna ni efo chydig o gigs yn dod fyny dros yr haf, felly, so edrych ymlaen. Dwi'n iawn i ddweud bod yna EP ar y ffordd. Oes, mis Ebrill. Ie, nathon ni i Bryn Derwen. Reit. Dechrau, diwedd flwyddyn dwytha, 2014 i wneud rhywfaint o recordio do. Hwna wych, a efo John Lawrence, a wedyn gobeithio yr stwff greiddiol i gyd ar EP allan tua mis Ebrill. Di fod y deg, mae Owain sydd wedi gwneud lot o'r demos. Chdi di hyn, sydd wedi chwarae bob yn offeryn y blaen. Mae'n ystafell rili bach yn Manceinion, rhan fwy o'r stwff di cael ei recordio. So mae gyd yn dy bendi? O, ynddi. Mae gyd yna. Mae'n anodd iawn cael ar bapur, weithiau. Wyt ti yn rhoi o lawr ar bapur? Wyt ti'n sgwennu'r arrangements i bawb? Bob peth, ynddo. So mae bob peth cael ei sgwennu allan, dyn efo llwyth o tunes cael ei sgwennu allan, sy'n neud o hawdd i yrru bobl i ddysgu o stwff felly. Ond mae hynna fatha Labour of Love hollol, rhan Owain, chwarae teg, i ail sgwennu mwng i gyd, Super Furries, a wneud o'i darnau i gyd. Mae rhaid bod wedi gwario fatha dyddiau am wneud y dots. Lle ti ar y llawer allan gwrthod, oedd yma llai na 400 pint. Yn union, ac ysnas a Smarties glas yn y bwlen. Yn union. Ie, so dwi'n just yn cael hwyl lle mae o'n gorfod wneud y gwaith i gyd. Ie, mae gennych chi lot o gyneuon oddi ar mwng. Ti'n gwneud album cyfa o stwff mwng? So nes i wneud drygioni, dwi'n meddwl, oddi ar mwng, jyst i weld am hwyl mewn ffordd. A wedyn, da ni efo'r album llawn rwan, a wath ni rhyddhau o. Ac digwydd bod, fatha, blwyddyn yma, da ni'n dathlu 15 mlynedd ers mwng ddod allan yn reiddiol. Ac yn meddwl, sa'n gret, fatha, rhyddhau o ha yma 15 mlynedd ar ôl. Dwi'n meddwl, mae'r album yna di bod yn album mor fawr i'r Gymraeg ac i fatha'r scene bop yng Nghymru. Ti'n meddwl bod yna ddiffyg bandiau pres yn ei pethau fel un, achos pen ti'n meddwl am y byd bandiau pres, yn lleol fama, mae gen ti Borth, Deiniolen, Llanrug, a maen nhw'n eitha clasurol, ond does am lot o bethau pop yn cael ei wneud. Yn America, mae yna lot o fandiau ar y funud dod o traddodiad New Orleans. Da ni wedi trio neud rhywbeth tebyg a hynny, ond yn clymu fewn traddodiadau Cymraeg. Sa'ch ti'n meddwl bod yn digwydd mwy, sa'ch ti'n fel ti'n dweud, mae gymaint o draddodiad o gwmpas yn yr ardal. Ti'n just yn meddwl... A mae offrenwyr da. Ie, fatha anhygoel, does? Achos dwi'n cymryd bod aelodau'r band i gyd mewn bandiau pres yn lleol, neu be? Oes, mae'r rhan fwyaf o'n nhw, fatha fi wedi dod fyny yn y traddodiad bandiau pres chdi di'r Odw Nawt. A da ni fo Merin a trombone, fatha 15 oed ydi o, andros o chwaraewr. A da ni'n lwcus iawn i gael o yn chwarae fo ni. Ie, da ni'n cael lot o wyl. Ydy, mae'n anhygoel. Da chi wedi gwneud sesiwn i Radio Cymru'n ddiweddar hefyd, a mae hwn rwan EP ar y ffordd. Be ydy'r nos? Gen ti rhyw fath o fwriad ar gyfer y flwyddyn? Dwi'n meddwl chwarae lot o gigs byw. Dwi'n meddwl y peth am y band yma ydy chwarae am fyw. Da chi'n gorau gwrando arno ni'n fyw. Dwi'n siŵr os mae'r egri'n gallu dod drosodd mewn ffilm neu mewn recordings a felly. So dyna byd i amcan gyntaf, dwi'n meddwl. Ie, cael hwyl, de. Fel ti'n dweud, mae o'n menthyg un mor dda i gig, dwi'n meddwl, de. A fel ti'n dweud, eich cael y traddodiad band pres na mewn gig, mewn pub, dwi'n cael hwyl efo fo. Ydych chi'n eitha hyblyg mewn ffordd, ydych achos, ydy di roi hwnna, oedden ni siarad cyn y cyfweliad, ydy di roi o'n rwla am mynd eitha sefyll ar ei draed i hyn, ysyd? Ti allan heb y PA, neu mewn clwb nos, fydda 2 o'ch bore, dal, dyna bobl ddawnsio efo, gobeithio.